Da. Vidi ovo, majko moja. Ti ovu životinja, brate. Evo to oni su na samrti, znaš? Da, zna, izumiraj. Izumiraju, da. Izumire vrsta. Znaš koja vrsta isto izumire, nažalost? Koje? Tigrovi. Da, tigrovi baš izumiru brzo. Tigrovi izumiru, brate, haos. Ima, Za brate, par godina ima na tigrovi... Discovery Channelu ima, bore se za njih. Ne, za par godina tigrovi rip. Uhe, da li si bolestan, to se zove peraja, samo sam ušao ti kažem da nisi normalan čovjek. Da, to, jebi ga. Nisam mogao se... Propeler nožni, teo sam da padnem sa stolicama, ajde prijatno doviđenja. Ja nisam ničeo da je to rekao. Ja nisam mogao seti kako se zove. I pandi i koale, da. Pande, koale, nosorozi, tigrovi, rip. Uskoro. Ali ne, ali brate, baš je tužno, realno, da tigrovi izumru, brate moj. Iskreno, toliko lepa životina. Gdje ćeš to dopustit, brate moj dragi? Znaš, uopće to sjebat, brate, onaj lanac ishrane buraz, ono. Pa da. Odmah, brate, pati i druga životinja, što nema tigra, treća, za ovom četa, to sve u krug ide, buraz. Da. Lenjivci isto. Treba će 500 godina, brate moj, da dođe opet sve ono, a za 500 će još izumret neki. Brate, baš puno, kad skontaš, baš puno ovih vrsta koje mi trenutno poznajemo izumiru. Od ekosistem, brate, ustopički materina, to nije dobro ni za svijet, brate. Da, to stvarno, ako se desi, to je rip. A zato što su ljudi retardirani, jebojim ja mater lupu. Šta su i pobili jarane moje radi trofeja. Da, to jest. I radi para. To jest. Kaže, doćemo i mi na red, ali baš. Što je najgore, stvarno će tako i biti. A kako, brate, legendarno izgleda. Da, baš ono... Oj, ti njega zaustavi, druže, beži! Dobro